Supak ngolukké Oying obo ko. Kato. Katok supak ngolu apin dorung. Supak katok ngolukké ajiné. Dedung pagla dung ngolu. 31 December upolokke. Kapé mésudan 31 December sém? Aipé méporung 31 December sém. Ngo airupé mépoldung. Ngo Oxom ayo raijok appíngém sémupé mépo ménganna. Appíngé Mising réngam. Thank you. ইমান enjoy কৰিছোঁ দেই, ইমান মই enjoy কৰিছোঁ। Thank you, nokkolopé. 2023 pura enjoy, enjoy. Thank you. Sémupé ngolu soman yirman itín.